Hola a todos. Bienvenidos a la fiesta. Welcome, everybody. This is a party. Hello, maupay nga patron, Bigo. Sorry niya, patron. Suro, waray kay patron pa na, bisan pakain. Di ba ito yun? Wala, mga patron. Patron na liwat. 2025, Christine Claire Infante Balanlay. A round of applause, please. Again, a big round of applause. So, ayun, mga kawaray, for today's video, so, tikadto kit niyan, ma-attend kit niyan san bunyag san anak ni Gulads, Lads, Lads. So, yan, mga kawaray, adi na kami biyahe ni Lovely. And syempre, mao an aton camera woman. Yan. So, adi na kita kasulod san baryo san Bigo, mga kawaray. Yan. Syempre, habang tayo naglalakbay, mga kawaray, at nagdadrive, ang super init niyan, mga kawaray, at tayo nakasombrero at si Lovely ang agtang namamagaw na, mga kawaray. Grabe na. So, ari, mga kawaray, na niyan, harani na sa Baratillo. So, ayan, nakita niyo an Baratillo dan sa Bigo, mga kawaray, nga giupay gud man, mga kawaray, pero nagsusuot an kalye. Kay tungod kay nangungulang ini mga Baratillo. So, ayun, mga kawaray, pinabilis na natin. Mga kawaray, mga kawaray, yun, mga kawaray. At so, ayun, mga kawaray, adi na kit niyan sa simbahan. Siyempre, mga kawaray, after mass, yan, nag-attend na kit san bunyag san anak ni Guladi. Ngan, mga kawaray, ada man an aton mga kaupod nga mga ninong-ninang nga tikang pa sa Palapag, Tarusan, ngan diin pa nga lugar. So, ayun, mga kawaray, adi na kit sini nakakatugbos gihapon, mga kawaray, mamati kit san pulong, may gihapon na, di gihapon na palugi, mga kawaray. Yan, oh. Hello, maupay nga adlaw sa iyo, mga kawaray. So, adi kit nga bunyag gihapon han anak ni Ate Rosie. Madi, Madi. Ay, si Madi. Shout out, Madi. Oh, di ba? Kuan ba? So, ini? Ano gihapon, pang Frigidaire gihapon. Si, kuan, at si Randel. Putok batok. Adi, adi an putok batok, adi. Ay, hurbuto na dito. May palaman dun. Tabang mo na, binulan si Mike, wala ko, ano na. Ikaw, mapaknit. Ano yun, mga kawaray, nakuriyan talaga sundon si Padi magtanggal san bakal, kaya binuligan ko na. So, ayun, mga kawaray, ada na nagkukuha na kit san litson. Nga, siyempre, ginahanap ta iton nga mga kinis nga ginsulod, mga kawaray, ginpalaman. Ay, grabe, karasa. Ayun, mga kawaray, adi na kit sini, didi nga tarags, tags, tags na, mga kawaray. So, nakita niyo nga haggard talaga si Golad sa kanyang mga kapagalan. So, successful gihapon, mga kawaray, an bunyag san kanya bata. So, nakita niyo, mga kawaray, nga, ayan, oh, depressed an father. Kaluoy man, oy. So, thank you, Golad, sa ninyo pag-invite sa amon bilang sa iyo nga ninong, ninang, sa iyong mga anak. So, ayan, salamat talaga. Yo, grabe, hanggang dito na lang, mga kawaray.